What's up, everybody? Welcome back to another video. Welcome to a new playthrough, and if you're new to the channel, welcome to the channel. As you guys can see, we are about to start our playthrough on Like a Dragon Gaiden. For those of you who don't know, which none of you know, I've played basically all the Yakuza games. I've played 0 through 7. I've played Ishin, which was a spinoff. I've played Judgment and Lost Judgment, so I pretty much play all of them. I know the whole story. So I'm excited to play this one because I'm excited to play Kiryu again. I miss playing as Kiryu and doing the beat 'em up style, because the last game we had turn-based. Now we got beat 'em up again, and in the next game we're gonna have turn-based again with a hint of beat 'em up, because apparently from what they showed, you only can do beat 'em up with Kiryu in that game, because you're gonna be playing both Kiryu and Ichiban. So yeah. So I've been excited to play this special agent Kiryu, all these gadgets and shit he's gonna be having. So yeah, I can't wait to get more of them. So far I've played at least like a good 4 hours of it already, but I'm enjoying what I've played so far. So yeah, but I'm not gonna take up too much of your time. Hopefully you guys do enjoy the video. If you enjoy the video, please, please, please give the video a thumbs up, and let's get started. Tokyo. That's about to say 2019. I wonder how many mini games they have in this game. じゃあ私はこれで。すみません。お先に失礼しますね。So far? 見ろよ、あれ。So far, the graphics look good as always, though. 大丈夫か？ええ、お待たせしてしまって。今店を出た。車はまだか？急な追いつけだったもんでな。お嬢様の具合は？問題ない。そっちがすぐに来れば。了解。あと5分くれ。少し。車を待つ。ごめんなさい。やっぱり気分が。時間がかかりそうならタクシーを。わかった。通りまで行ってみよう。飲みすぎちゃったみたいで。祖父には内緒にしてくれます。余計なことは言わない。This is like ahead in the game. よかったら俺らが女の子を食ってくよ。いいんだ、間に合ってる。うちすぐそこなんだ、タワマンの30階。おいでよ、みんなで解放してあげっからさ。おい、おさむくんが親切で言ってくれてんのに無視かよ。どうも、僕がおさむくんでーす。どけ、俺一人でよけりゃ、後で好きなだけ付き合ってやる。何舐めた口聞いてんだ、おっさん。トラブル発生。車はまだか。到着まで3分。何があった？後で話す。少し休んでるといい。大丈夫なんですか？俺らはこんな時のために呼ばれてる。どっかいいとこのお嬢様なのかな。大丈夫、うちの親もね、聞いたら絶対知ってる会社の社長。いいの、俺らに手出したらただじゃ済まないよ。But Kiryu don't give a fuck about who you are. お前らも今回りにすりゃ無事に帰れる。さもなきゃこれから起きることは全部お前らの選んだ結果だ。おさむくん、こいつやる気だよ。まあおじさんはお仕事でやってんだろうしな。それにさ、恋ってのは障害があるほど燃えるもんだ。
にいいとこ見せちゃおうぜ。 I'm not sure you gotta be tired of getting jumped all this life.I forgot it's a tutorial. I was just really trying to just beat their ass. Okay. Did someone punch me? Can someone please punch me so I can get out this tutorial? Thank you. Alright. There you go. There you go. I was just out here trying to beat their ass. You can, oh wait, shoot a gadget? Oh, this the, ooh. Gotcha. Oh, I forgot I gotta hold this shit. Okay, hold it. There you go. Okay, we finally done. Thank you. Let me grab you. Oh shit, I was trying to grab you. Grab you, sir. Let me grab you. I got used to the gadget he got now. よせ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 、俺の車。Damn。マジかよ。お前、誰に手出したか分かってんのか。ただじゃ済まねえぞ。案外優しいんだな。はあ？自分がこれからどんな目に遭うかより俺を心配してくれんのか。いや、ちょっと待ってください。思い出しました。あなた、マルヒナの社長の息子さんですよね。マルヒナってあの有名な商社か。どうしてそれを。去年祖父の誕生パーティーに来てくれましたよね、お父様と一緒に。え、もしかしてあなた荻窪幹事長のお孫さん。ダメです。これはとんでもないこと、申し訳ございません。いや、ダメです。今夜は留学先の中東の友人が日本に遊びに来ていたので、初めて六本木に来てみたのですが、あなたたちもよく遊びにいらっしゃるの？いやいやいや、僕らもたまたまです。本当に何とお詫びをしてよいか。いいえ、私もこんなに酔ってしまって。お互い今夜のことは忘れませんか？もちろん。私は今夜何も見ていませんし、誰とも会ってません。私どものことも幹事長にはご内密にしていただけますか？ええ、はあ、ありがとうございます。本当にすみませんでした。よかったのか、あんなやつ見逃して。気にしないで。そんなことより今はもっと大事なことが。ん？お願いだから早く。どこかで私を休ませて。おい、車どうなってる？I mean, I say lay down. いつまでかかってんだ？もうすぐ、あと3分。さっきも3分って言ってたじゃねえか。気持ち悪い。Now, I wonder if that was like later on in the game?Or, I don't think that was the beginning. You're not the man till you beat the master. You got the.
任務ご苦労様でした。ただその後がよくありません。おつまみとはいえもう少し野菜は取らないと。いつでも俺を監視してるってわけか。迎えをよこさなくとってもう戻るつもりだった。そうでしょうね。もちろん疑ってなどいません。この車は禁煙ですので。You saw this shit。 さっきの店でもっと吸っときゃよかったな、シャバの空気を。I definitely want to see how this all started, though. Guessing we get to that point now where how this started before he got to that point. In my mind, I'm just thinking that part of the game. I mean, that part is just like ahead of the story. Like I said, I'm used to them doing that. It's like, how did he come in contact with those people to be able to basically just be an agent now? This was 6, yeah. Gokudo no sekai ni katagi o makikomu gedo da. Jyoto de sugai onna to ga yokurase uchikurase. But he got shot. I didn't lost count of how many times Kiryu got shot. 見えるか、キリュウカズマ君。つい今しがた大道士ミノル先生が亡くなられたと知らせがあってな。私は政治家としてのイロハをすべて大道寺先生に教えられたものだ。口封じの賄賂ってことか。いろいろ調べさせてもらったよ。養護施設のことを気にかけているんだって。それを気持ちよく受け取ってすべての秘密を守るという意思、それさえ示してくれればいいんだ。全てを秘密にしたいのなら俺の条件を飲め。なんだと。自分が何を言ってるのか分かっているのか。Bro, he don't care. 舐めるなよ。命が惜しくないのか。場合によってはお前が大事にしている人間も巻き添えになるぞ。やってみろ。いろいろ調べたんだろ。俺を本気で怒らせたらどうなるか試してみるか。なら貴様が秘密を守るという保証はどうしてくれる。死んでやるよ。何？あんたの力でこの病院で発行した死亡届を作ってくれ。そうしたら俺は一生消え続けてやる。It's crazy how he really did that. He really did that, and then it just ends up biting him in the ass later on, anyway.
Because he can never stay out of like drama or out of conflict. It's always like conflict and him go hand in hand. It always finds him one way or another. これ式で雑念が入るようでは修行と言えませんよ。なかなか手厳しいですね、花輪さん。この人はただの居候ですから、住職もどうかお構いなく。お気遣いありがとうございます。次の仕事が入りました。コードネーム上流としてのね。仕事ならこの間用心棒に行ったろ。荻窪豊の孫娘んとこに。何ヶ月前のことですか。あと荻窪先生は我々大道寺一派の中でも指折りの実力者、呼び捨てはご遠慮願います。会ったこともねえのに先生は無理だ。伝説の極道だったとはいえ、あなたはもう少し立場をわきまえるべきでは。ここでずっとただ飯食べてるだけでは居心地も悪いでしょう。Yeah, he doesn't. He ain't have a job in that long. Jesus. あんたらの秘密を墓まで持っていくと誓った。はい。大道寺実ってフィクサーが戦後から死ぬまで政治経済を裏で牛耳ってきた歴史。そいつを蒸し返されたくなきゃ、俺らはお互いに犠牲を払う必要がある。俺は自分の死を偽装して人生も名前も捨てた。あんたらは俺の飯代だけだ。ただ飯食べてるだけってのは言い過ぎじゃねえのか。飯代以外に朝顔へ援助していることもお忘れなく。沖縄のあの児童養護施設はずっと資金なんですよ。大道寺からとバレないよう匿名の口座をいくつも使ったり手間をかけて寄付してます。大した額じゃありませんが、急に打ち切ったら子供たちが不憫ですよね。なかなかいい勝負ですな。仕事は年に数回の頼みです。それにあなただって我々に敵でないと示し続けた方がいいはず。約束とはお互いの信頼によって支えられます。そして信頼は日々のコミュニケーションによって育まれる。ご心配なく。例によって簡単な任務ですよ。汚れ仕事でもない。これでもあなたのことは特別扱いしてるんです。敬意を表してね。Damn, so he did all that with the hush money and then end up becoming an agent for them. 今回の任務を端的に言えば、密輸の警護です。その時点でもう違法に聞こえるな。元極道が固いこと。別に誰かを傷つけたりするものじゃありません。依頼主は某アジアの独裁政権下で反政府組織をまとめるリーダー。我々の目には自由を求める革命家ですが、その国ではテロリストとされています。テロリスト。彼は日本で調達したある物を軍資金として自分の手元へ取り寄せたいと考えました。そこで我々大道寺一派がその輸送を手伝うことに。そんな話で俺に何ができる。まあ聞いてください。彼は物の輸送をまず CIA に頼りました。共に独裁者を認めず自由を愛する同志ですからね。そして CIA はこの手の大掛かりな闇仕事を大抵我々に相談してくるんです。具体的には有望な革命家の物を日本から送ってほしいと。ただし日米が関与した証拠は一切残さずに。物ってのは大量の金塊です。今時紙幣でも仮想通貨でもなく、おかげで人手がいります。なるほど。あなたの任務はその金塊を船に乗せるまでの警護です。
現場には私や一派の他のエージェントも大勢います。結局桐生さんは持ち場に立っているだけでいい。簡単な仕事でしょ。大道寺ってのはもっと愛国心がどうのって集まりじゃなかったのか。ずいぶん俗な仕事をするんだな。ですがこれは大道寺の組織力あっての仕事でしてね。金塊の輸出というのは法律上面倒なんです。そこを一派の有力者たちが様々な便宜を図ってみせる。 CIA や革命家は感謝を形にしてくれるでしょう。そうかい。表に出せない金はこういった手段で稼ぐんです。それが大道寺一派の力となる。一見優雅に泳いでいる白鳥も水面下では必死に足をバタつかせているものです。ここでそんな話罰当たりじゃねえのか。さて、私は最近耳が遠くて問題ないようです。どっちにしても気乗りのしねえ仕事だ。あなたに他の予定はないし、ここ以外の行き場もないはずですが。お忘れなく。もしあなたがここを離れ、世間に桐生一馬が生きていたと漏れれば、我々は約束を破られたものとみなします。その時ペナルティを受けるのはあなただけじゃありません。あなたが人生を投げ打って守ろうとした大事な人や子供たちも。その話は聞き飽きてるし、十分わかってる。そもそも俺から言い出した約束だ。分かっているなら結構です。では仕事の話を続けても構いませんね。 It's crazy. They really just keep threatening him with the orphanage because they know they can't do anything about, like, they can't threaten him personally since they know they can't do anything to him really. 今、物を乗せたトレーラーがこちらへ向かってます。そうか。とはいえまだ少しかかりそうですね。リラックスしていただいて結構ですよ。物を船に乗せるまで1キロ四方にいる者は全員グルです。彼らも大道寺のエージェントたちです。猛者揃いですよ。あなたはここで一緒に立ってていただければそれで十分。秘密の取引なんだろう。その割に警備が多すぎる。報酬の大きい仕事ですから、クライアントの手前、しっかり仕事してる感は出さないと。はあ、俺らはそのためにかき集められたのか。私は他を見回ってきます。一人で大丈夫ですね。連中は俺のこと知ってんのか。いえ、単に同僚の一人としか知りません。彼らもお互いコードネームで呼び合っています。うっかりご自分から素性を明かさないように。 Alright, draw you it is. Wait, so let me see. I want to talk to one of them. お前は確か上流だったな。何かあったのか。いや、そういうわけじゃないが。ならさっさと警備に戻れ。いくら楽な任務とはいえ気は緩めるな。怠慢が原因でしくじってみろ。どんな処分が下るかわからんぞ。これをやるからキュッと飲んで気を引き締めろ。Oh shit. Okay. 了解した。 Oh shit. I get shit for talking to more people. Hold up. I need a couple of those. 上流だったな。どうした？何か問題か？何をしてりゃいいのかと思ってな。今は待機だ。楽にしてていい。しかしお前、なんか妙に貫禄があるな。前はどこで何をしてた？別に言うほどのことは何も。ま、大道寺にいる時点でいろいろお察しか。お互い様ってことにしておこう。All right.
So it was just a bunch of guys hanging around. Okay, shit, let me keep talking to people. They give me shit. Hold up. さっき花輪さんと話してたな。俺も下っ端だ。そうか。まあ今夜は楽な仕事だ。一番。Alright. I don't think there's anybody else to talk to. Yo, what's going on, Sheik? You said, bro, I just beat Spider-Man at 100. Oh, you got the platinum trophy? Oi, どこに行く気だお前。いや。ただ立って待ってるだけだったんでな。勝手に持ち場を離れるな。この一帯は俺が配置を割り振っている。従ってもらおう。わかった。やっぱあれだな。昔どんだけ偉かろうが、年食うと惨めなもんだ。あの堂島の竜でもな。Bro, how? 桐生一馬。登場会の元四代目会長。How the hell he knows who he was? あんたの死を偽装するとき、実は俺も一枚噛んでいてね。面倒な仕事だったよ。まだ礼を言われてないな。どうした？別に隠さなくていい。俺たちは今同じ組織にいるんだし、たかがヤクザ一人。生きてようが死んでようが実際誰も構えしない。それより俺は興味があるんだよ。伝説の極道っていうのが本当に強いのか。要は町一番の喧嘩屋さんだろう。例えば俺たちみたいな本物相手でもやり合えるのか。だなるほどな。何がだ。持ち場に戻った方がいいのか、それとも喧嘩を買ってやりゃいいのか。俺はどっちでも構わねえ。よし、そう来ないとな。お前、相手がヤクザだからってあんまりいじめるな。少しは手加減してやれ。伝説の竜がそんな弱いわけないだろう。もしそうならこいつこの先どんな顔して生きていけばいい。本当にそうだな。よーし、いいな。じゃあ最初はゆっくりと右のパンチから行くか。間違っても一発で倒れるなよ。行くぞ。 Bro, all his life niggas just been trying him, yo. Like, god damn. You said, yeah, you got the platinum trophy. Hey, that's what's up. Now you gotta download Yakuza 0. I'm not ready. You gonna play a legend difficulty? I mean, hey, do you? You wanna go through a headache? Just don't play on a hard difficulty for any of the other games, or you definitely gonna be in for a headache. Wait. Come on. You got him, can I? Oh, pick up a weapon? Oh, okay. Oh, okay, do it right there. There we go. That's it? We done? Bitch. Damn, you was weak as hell. God damn. Oi. Nani yatten da omae ra? Bosatto sun na. この野郎ぶちのめせ。おお。聞いてたより楽しい仕事じゃねえか。Shit, not the good luck team. Oh, they're talking about the heat. I already know about these. Hit him with that. Get over here. Bakana. Komunzu o hitori de?
お楽しみだったようですね、皆さん。では、そろそろ持ち場に戻っていただけますか。幸い、トレーラーの到着が少し遅れているようです。皆さんのお戯れには目をつむっておきますよ。あなたもテクニカルな格闘が板についてきましたね。どうです、合理的に敵を無力化するのは。ストリートファイトよりスマートでしょ。寺ごもりの暇つぶしに覚えただけだ。今の喧嘩もただの暇つぶし。この先の俺の人生もな。喧嘩を生きがいにしてた人の気持ちは分かりかねますね。だったら余計な口挟まねえことだ。以後気をつけましょう。上流。Oh, now I gotta start reading it on my own. God damn it. There's always comes a time where they stop doing the voice acting. You gotta read it on your own. Gotta love. Hey. You said, I don't know what to do after beating Spider-Man, though. Probably play some fighting games. I mean, you just say you got Yakuza 0 to play. You got that. Might as well do that. Hey. Aren't you getting Call of Duty, or are you not getting Call of Duty? Please make... Okay. Special abilities and the pause menu to obtain manuals to strengthen abilities. Manuals are typically purchased with money, but as the story progresses, you may come across some that have other requirements. Okay. ところでいいのか。俺の素性はもうみんなにバレたみてえだぜ。問題ありません。外部に漏れさえしなければ。あんた時々。大道寺って組織を過信しているように見える。組織に完璧なんて求めてもいませんが、それでも東城会よりはマシでしょう。ん ?2 年前にカムロ町の浄化作戦で一掃されましたね。都知事は産経作戦と銘打って、あの時は東城会の会長や幹部たちが真っ先に失踪。今では代わりに関西の近江連合がカムロ町を乗っ取っています。その引き金を引いたのは東城会の一幹部に過ぎなかった荒川真澄。たった一人の裏切り者によって崩れた東城会は本当に脆弱な組織でした。我々もせいぜい学ばせていただきましょう。一応言うと銃返ってくんな、あんた。ではこれ以上悪く言うのはやめておきます。あなたが組員として人生の大半を捧げた組織ですしね。俺だけじゃねえさ。俺にとって大事な人たちはみんな東城会と切り離せない人生を送ってた。それが煙みてえに消えたなんて、どう言われても実感が湧かねえ。これを言って慰めになるか分かりませんが、うん、ヤクザが大っぴらに生きていける時代はもう終わりました。あなたがいたところで東城会は消える運命だったと思います。今関西から押し寄せている近江連合にしても、いずれは同じ末路でしょう。時間の問題です。あんたの言う通りだった。何がです？確かに何の慰めにもならなかった。それは残念です。
said not yet. Well, I'm gonna be on it. Not that much. I'm gonna be on it. A lot of people be on it. 予定より10分遅れだ。了解しました。周囲に異常は？トレーラーを先導するバンが一緒に向かってきてる。問題ないか？トレーラー以外にも車が？ああ、黒いバンだ。トレーラーはその後ろについて走っている。では2台ともすぐに止めてください。トレーラー以外の入場は計画にありません。止まれ止まれ、こっちだ。トレーラーが突っ込んでくる。止まらない。Damn!予定と違う客か。おい、こいつらなんだ。Somebody that was part of a Yakuza group.コンテナに物はなし。取引は中止。繰り返す。取引中止。現場にいる者は即時撤収。上等だ。Get over here! I can't grab him on the ground. I try to block that motherfucker. Oh, so if you don't pull them, they just stay tied up. Okay. I can't wait till I learn the parry move. Need that parry back. That was just you and me, bucko. Bitch. Let me go ahead. Hold on. Let me make it interesting. Let me grab this real quick.Come here. Damn. Oh, he broke my shit in one swing? God damn. That bat was weak as hell. I was trying to do a heat action on him.
recognize, but I guess people still recognize his face. Wait, oh shit. I didn't know he threw me off. I was like, hey, what the fuck? Oh, come here, come here. You're a big baddie, right? Oh my god. But yeah, I gotta upgrade the abilities, because right now the moves, like, I can't really flow freely like I normally can, because I don't really have the upgrades. Like, being able to just... Does the game look good? Yeah, it do look good. It do look good. I just gotta get the upgrades. That's all. I'd be so used to maxing out like Kiryu. すぐに警察や消防が来ます。我々は彼らに見られるわけにはいきません。そこまで頭が回ってりゃ大丈夫だ。花輪さん、賊は全員逃げていきました。こちらの怪我人は多数、3人が死亡です。何？Alright, the guys that were set on fire. It's okay. More so, come on, the show will get it. Oh, he was one of them that died? Talked all that shit and ended up dying? What the hell? 不当で死んだエージェントの一人、あなたに喧嘩を売ってきたものでしたよ。因果応報ということでしょうか。死んだ3人は金属バットで派手に頭蓋骨が陥没していたそうです。最初から相手が死んでも構わないという殴り方だ。死体はどうした？始末しておきましたよ。この先も表に出ることはありません。こういう時のために死んでも騒がれない人間が使われているんです。あなたと同じようにね。そうか。お前まさか。キリュウ、どうしました？いや、何でもねえ。Yeah, that's how they're gonna end up finding out about you later on. Or because he realized. Bad. Hanawa, yuube no medashibou tachi ga dare ka ate wa tsuita no ka? Utagawashii no wa konkai no mitsui o mochikakete kita irainushi という koto ni narimasu. Rei no bou dokusai kokka no kakumeika desu ne. Naze nara kare to CIA igai事前にあのトレーラーへ兵隊を潜り込ませることはできません。そして敵がもし CIA だったなら、
私なんかをさらうのにあんな手間をかける必要はない。革命か。ところが改めてその革命家に問い合わせたところ全面的に否定されました。金塊密輸の話自体が寝耳に水、 CIA に物を頼んだ覚えもないと。どういうことなんだ。我々の仮説としては全く正体不明の何者かミスター X が革命家になりすまし CIA に茶番の密輸話を持ちかけて我々を引きずり出した。その目的はなんとこの私をさらうこと。あんたを何のために。それがさっぱり。私は組織のしがない末端で大掛かりにさらうような価値はありません。ミスター X に話を聞かなければ昨夜起きたことが何だったか分からずじまいでしょう。今大道寺一派の総力を挙げて探しています。これまでのところ手がかりはゼロですが。しがない末端のために大道寺が総力を挙げると思えねえが。痛いところをついてきますね。確かにそうです。ですから私としては他の線からも独自に調べを進めようと思った次第です。それで今日はこちらへ伺いました。ん？桐生さんはお気づきだったか。目出し帽のうち何人かは和彫りの入れ墨を入れていたんです。特に死んだエージェントを襲った般若の男にはこれ見よがしなのがね。俺は見てねえな。そいつとは勝ち合わなかったようだ。入れ墨は見事なものだったそうで、それなりの組に入っている極道ということでしょう。つまり横浜には古くから青龍会という組があります。彼らが昨夜の襲撃に加わっていたのかも。少し様子を伺ってきてもらえませんか。もちろん事務所の外からで結構です。いや、入れ墨のやつがいたからって地元の極道とは限らねえ。ミスター X につながる線としちゃだいぶ薄い。ええ、もっと有力な線は他のエージェントたちに追わせてます。ですが極道を調べるならあなたが適任ですよね。私は真実を早く掴むためにできるだけ多くの線を追いたいんです。なるほどな、分かった。いいんですか。その代わり俺もミスター X の正体に興味がある。何か情報が来たらこっちにも教えてくれ。珍しくやる気ですね。もしかしてまた私が襲われないかと心配を。だとしたら感激です。まあそうかもな。どうも違ったようですね。ともあれ気をつけてください。青龍会にもあなたの顔を知る極道がいるかもしれません。とりあえずは事務所に異常がないか遠巻きに見るだけで結構ですよ。